Helo, a croeso i'r fideo yma. 5 peth pwysig i feddwl amdanyn nhw pan 'dan ni'n dysgu iaith newydd. Nag oes, does dim rhaid i ti fod yn rhugl mewn iaith mwyn gallu dechra darllan yn yr iaith yna. Yn ddiweddar, ma' 'na lot o lyfrau'n Gymraeg 'di cael eu sgwennu'n arbennig i bobol sy'n dysgu, so ma' nw 'di cael eu graddio fesul lefel, sy'n grêt. Ond paid â mynd ar goll yn y byd paralel yma sydd mewn iaith 'di cael ei addasu. Deifia mewn i fyd llenyddiaeth yr iaith wt ti'n ei ddysgu, yr byd llenyddol newydd. A dewisa lyfr Cymraeg, os ti'n dysgu Cymraeg, Sbaeneg, neu Daneg, pa bynnag iaith wt ti'n dysgu. Dewisa lyfr sydd wedi cael ei sgwennu yn yr iaith yno i bobol iaith gynta. Darllena'r dudalen gynta. Dim ots os di'n cymryd 2 awr i ti fynd drwy'r dudalen, a mae'n edrych fel yn hudalen ni yn llawn o nodiada bler mewn pensel. Dim ots. Os ti'n deall 5 gair ar y dudalen gynta, ffantastig, llwyddiant. Croeso i fyd llenyddol dy iaith newydd. Ti'n mynd i ddysgu llwyth o eirfa newydd wrth ddarllen. Ti'n mynd i ddysgu strwythur a chystrawen brawddega sy'n naturiol, ella'n llenyddol, ond sy'n naturiol, gyfoethog yn yr iaith wt ti'n ddysgu, a ma' dy ddysgu di yn mynd i gael ei stretsio i fyny yn bell fel 'na. Ma' pobol iaith gynta yn siarad yn gyflym. Wel, nag ydyn. Ma' nw'n siarad ar gyflymdar eitha arferol, a deud y gwir, dydyn. Ni sy ddim wedi arfer, a mae'n cymryd lot o ymdrech i wrando a trio deall y iaith sy'n cael ei siarad. Yn enwedig, ella pan sgen ti ddim help gweledol, ella ti'n gwrando ar y radio, neu ti ddim yn dallt y cyd-destun, sgen ti'n syniad be' 'di cyd-destun y sgwrs, neu ti jyst ddim yn dallt be' sy'n mynd ymlaen. A wedyn mae'n anodd iawn canolbwyntio a trio dallt be' sy'n cael ei ddeud. Ond ma' gwrando yn ofnadwy o bwysig pan ti'n dysgu iaith, yn enwedig pan ti'n dechra dysgu, ond hefyd, dim ots pa lefel wyt ti, ma' gwrando yn bwysig. A dwi isio canolbwyntio fama ar gwrando ar sŵn yn hytrach na gwrando i ddeall. Achos mae dy menydd di a dy glustia di angen arfar efo sŵn yr iaith cyn i ti hyd yn o'd trio dallt be' sy'n cael ei ddeud. Felly, rho'r radio ymlaen, rho'r teledu ymlaen, gwrando ar gerddoriaeth, a jyst gwrando ar sŵn yr iaith. Ella bo' gen y iaith ti'n ddysgu lwyth o syna sgen ti ddim yn dy iaith gynta. Ac os ti yn gwrando ar sgwrs ar y radio a ti'n dallt 10 gair mewn sgwrs hanner awr, wel, ffantastig, llwyddiant, ti 'di dallt 10 gair. A mwya am byd wt ti'n gwrando, mwya am byd wt ti'n yn agor dy glustia i'r iaith, mwya am byd wt ti'n gwrando, mwya am byd wt ti'n mynd i ddallt dros amsar, a mwya am byd wt ti'n mynd i fod yn gyfforddus efo cyflymdar iaith person sy'n siarad yn 'i iaith gynta. Un o'r petha allweddol pan ti'n dysgu iaith ydi casglu geirfa. Fedri di ffindio geirfa yn rwla mewn erthygla, mewn llyfra, wrth ddarllen, wrth wrando, ar y teledu, ella bod ti ar gwrs iaith. Casgla geirfa. Sgwenna nw lawr mewn llyfryn. Hwn ydi dy lyfr pwysica di pan ti'n dysgu iaith, achos ma' hwn yn bersonol i chdi. Chdi bia fo, dy eirfa di ydyn nhw, geirfa sy'n bwysig i chdi, geirfa defnyddiol i chdi, a sgwenna dy eirfa i lawr fel ti'n deud nhw, fel ti'n ynganu nhw i helpu chdi sut i ddeud nhw. Ond cofia, dydi sgwennu nhw lawr ddim cweit yn ddigon. Ma' rhaid ti fynd yn ôl a darllen nhw yn uchel. Dio da'n byd darllen nhw yn dy ben. Darllen nhw yn uchel, deud y geiria. A ti'n gwbod beth sy'n grêt efo dy lyfr geirfa ydi, ar ôl misoedd neu flynyddoedd o ddysgu, a ti'n mynd yn ôl i'r dudalen gynta, a ti'n meddwl, waw, yr holl eirfa yma, o'n i ddim yn gwbod flwyddyn yn ôl, a rwan dwi'n gwbod nhw i gyd. Dwi wrth y modd yn casglu geirfa a gwneud llyfryn bach fel hyn. Mae dysgu iaith yn cymryd lle. Lle corfforol. Ella bod gen ti ddesg wyt ti'n gallu gweithio wrthi. Ond lle meddyliol hefyd. Dysgu iaith newydd, mae iaith newydd yn cymryd lot o le yn dy fywyd di, yn dy feddwl di, a mae rhaid i ti wneud lle i'r iaith. Dim just yn y dosbarth neu ryw hanner awr o adolygu frantic cyn y dosbarth. Na, i fod yn llwyddiannus, mae rhaid i ti wneud lle. Yn amal, sgen ti ddim lot o le, lle mae 'na lot o beth eryll yn mynd â dy feddwl di. Ond mae rhaid ti wneud ond bach o le, o leia ond bach o le, bob dydd i'r iaith newydd. Does dim rhaid iddyn nhw fod yn betha mawr. Petha bach ydyn nhw.
gwrando ar y radio pan ti'n gwneud brecwast yn y bora. Rho'r radio ymlaen yn yr iaith wyt ti'n ddysgu. Rho CD ymlaen yn y car pan ti'n mynd i'r gwaith. Ded helo neu hwyl fawr neu diolch yn yr iaith wyt ti'n dysgu yn y swyddfa, enghraifft. Cymra sylw o'r iaith. Lle mae'r iaith o dy gwmpas di? Agor dy glustia, agor dy llgada, sylwa ar yr iaith. Mae rhaid i ti droi'r switch yma ymlaen, yr switch ymwybyddiaeth iaith yma, mor amal a phosib, ag dros amser mor hir a phosib, nes bod o'n naturiol bod ymlaen drwy'r amser. Meddylia go iawn faint o le wyt ti'n roid i'r iaith yma bob dydd, a faint o le wyt ti'n medru roid i'r iaith yma. A peidio mynd yn rhwystredig efo ti dy hun, bod ti ddim di dysgu gymaint o ti feddwl oeddech chdi isio neu mynd i ddysgu. Achos mae hynna i gyd yn dibynnu faint o le wyt ti'n roid yn dy fywyd bob dydd i'r iaith yma gael tyfu yno chdi. Am ryw reswm, siarad ydy'r peth mae pobl yn ei weld anodda. Y peth sy'n codi ofn ar y bobl fwya, a y peth sy'n cael ei esgeuluso, a ti'n mynd drwy bob cwrs, a ti wedi cyrraedd lefel uwch, a ti dal ddim yn gallu siarad. Pam? Wel, y peth efo siarad ydy, mwy am byd ti'n neud o, mwy am byd ti'n gwella. Mwy am byd ti'n neud o, y gorau'n byd ti'n mynd i fod yn neud o. Felly, rhaid i ti jyst dechrau. Rhaid i ti jyst dechrau efo un gair a peidio stopio. Rhaid i chdi groesi y trothwy dychrynllyd yna a deud rhywbeth yn uchel wrth rywun. Mae o'n ddychrynllyd, mae'n gallu neu' chdi deimlo'n ofnadwy, mae'n gallu neu' chdi deimlo yn ofnadwy o ofnus, yn stupid, yn hollol embarrassed, ond fanna mae'r hwyl hefyd, coelio neu beidio, fanna mae'r cyffro, croesi'r trothwy yna a cyfathrebu efo rywun, deud rhywbeth wrth rywun. Dyna ydi hanfod dysgu iaith, ynde? Fanna wyt ti'n dysgu iaith. Defnyddio fo. Felly, dim ots pa lefel wyt ti, os ti newydd ddechrau, os ti ar lefel uwch neu uwch na hynny hyd yn oed, jyst dechreua siarad efo ffrind, efo cymydog, person yn y siop, person yn y gwaith, ded diolch, ded croeso, ded bore da, ded ryw frawddeg, sud ydych chi, unrhyw beth. Siarad efo'r ci, siarad efo chdi dy hun, go iawn. Cynnal sgwrs efo chdi dy hun ydy'r peth gorau pan ti'n dysgu iaith, achos sa neb yn gwrando, sa neb yn mynd i dy gwiro di, dim ots os ti'n gwneud camgymeriadau, dim ots os ti'n cymryd hanner awr i drio cofio un gair. Ti'n ymarfer, a ti'n ymarfer yn uchel. Dim yn unig i ymarfer siarad, ond mae dy geg di angen ymarfer efo'r syna newydd, a'r iaith newydd. A mwy am byd wyt ti yn deud pethau, cryfan byd wyt ti'n mynd i fod yn yr iaith yna, a mwy am wyt ti'n mynd i gofio y pethau ti'n deud. Mae rhaid ti ddeud pethau yn uchel. A cyfathrebu efo rywun, dim ots os ti'n chdi dy hun neu'r ci. Just dechreuia. A gei di weld, bydd o werth o. Mae o mor werth o. Pan ti'n gallu cyfathrebu efo rywun mewn iaith arall, oeddet ti ddim yn gallu neud wsos dwytha, neu mis dwytha, neu blwyddyn gynta, mae'r cic na mor werth o. So, paid efo ofn. Dos allan a ded rhywbath yn uchel yn yr iaith ti'n dysgu. Siarada. Diolch am wylio. Pob lwc ar dy daith yn dysgu dy iaith newydd a mwynha.